mewn ffordd fel dwy res o dau yn gwynebu gilydd fel oedden nhw chi rhyw dau bach. A wedyn fydda mam a Nina mynd yno rhyw unwaith neu ddwy o flwyddyn i roed rhyw extra clean i'r lle te. A wedyn fydda'n mynd â dillad glân i roed ar y gwely, cario rini, barsal dan i cysal te erbyn bydda'r walats gynnyn ar eu cefnod a gynnyn nhw'n lle roed rini. A wedyn fydda'n dod â lleill adra, wedyn fydda mam golchi nhw. Ia. Faint oedd drefn gyda nhw yn y baracs? O gynnyn nhw'n byd jyst dim ond bwr a cadar chi. Nag oedd, dim dod drefnu'n yn byd, sa fydda gynnyn nhw rhyw gwpwr bach neu falle, a wedyn cadw'i bwyd i gyd efo'i gilydd a pawb rhyw gongol i hun ohono fo te, efo'i fwyd i hun. A pawb yn byw ar ei fwyd i hun? A pawb yn byw ar ei fwyd i hun i a tro arall, os bydda gyn rwy'n rhywbeth, ddech chi'n adda gyn llall fydda'n yr rhannu fo'i gilydd. Ia. Oedden nhw'n prynu rhywfaint o fwyd yn Oedden nhw'n prynu weithiau, dydwch fydda rei o'r ogia ifanc fydda'n aros yn y barics, a rhywun mynd i lawr i bentra Llanberis yn te. A wedyn mi ddoe'r rhywun a rhywbeth oedden nhw isio, da chi'n gweld o fanno te. A wedyn fydda'n had yn mynd â becyn weithiau, dyn os byddai becyn o di digwydd darfod, ond mi fydda rhywun dad a fod. A wedyn rhywbeth fel fydda'n nhw isio, a fydda'n mynd â llefrith. A wedyn fydda'n yn prynu llefrith, bydda'r llefrith ddim yn para, ond am ryw ddwrnod neu ddau, dyn wrth gwrs te, fydda'n nhw'n cario digon ono fo. A wedyn fydda'n yn cael llefrith, rhai o'r hogia ifanc ma'n mynd i lawr i nôl o'i Lanberis te. A wedyn felly oedden nhw'n cael bwyd, a wedyn gorfod gwneud i brecwast a phob beth i hunain, a dyn pwy bynnag fydda wedi dod i mewn i'r barics gyntaf, hwnnw oedd yn gweithio nesaf i'r barics mewn ffordd, hwnnw fydda'n gwneud y tân. A wedyn yn y bora fydda rei o'n nhw'n codi'n gynt, fydda'n had ni'n bora iawn am godi te, a wedyn y fôn amal iawn fydda'n gwneud y tân yn bora. A wedyn disgwyl i'r tân ddwad, a wedyn fydda'n yn gwneud i gwely a balli tra bydda'n nhw'n disgwyl i'r tân ddwad i gael gwneud i brecwast wedyn, i gael mynd i'r chwaral wedyn te. A wedyn rhyw fath gyda'r nos, bwy bynnag fydda i mewn gyntaf hwnnw'n gwneud y tân de. Oedden nhw'n dod adre nos Sadwrn wedyn? Oedden nhw'n dod adra ganol dydd i Sadwrn, gweithio tan ganol dydd, a wedyn oedden nhw'n cerdded wedyn rhyw fath yn ôl te.